Ingnaming nar katengking ajok inut albanoteron apran kedamnang. Panbari English LP School along MSDP ahem surhini rakretrok pen surhini rakretrok sianingkan kikim pon patang tede. Mani electrical akulara long kang hua men pen CCTV camera anta theng pon lap. Prangsi kacing hon KarbiAnglong ara doan la pen KarbiAnglongLIVE News Channel kelang ara doan a phans tame nilitum KarbiAnglongLIVE News Channel hin pen kardom na pejer iglo kardom nangli beha be para hin la ansu si kang thur dia phan ninghang ma nangli news channel a jakong pen beha nat ki prang do dia phan ninghang ma jong si ninghang lipute KarbiAnglongLIVE News Channel along humri igra warsai kimi join ponik tha nangli beha long ki prang dun chia phan joy ke la pen ador jum hek pen nilitum along advertise our sai longji labang so our sai kilong dia phan humri ikha KarbiAnglongLIVE News Channel along ang ton pen kachini dia phan contact number 6000389738 9957606998 84730041157 lapen 7002121784 along humri igno KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen arjupanikta Dipurong sopi malom ingnama ingnar nang kilut pakajok rong ajo malom kedo kedam okchumhur asonsik nang dolo la sopen ajok kedam tang matijong ni paitrok senior law por Dipu police station ke parlo Dipu medical college and hospital pen kahilo kilometer hini anba kahilo chechar langso mongol sing timungarong mekar kalitang elbanoteron aphan men habit ingnar kateng khengajok apran dam nang juilo alangli apran kedam jui abangphu asomar banghini lapen apiso aphan pamute kanglo la sopen forest achokomar atum lapen ke raikom sai khi atum adimaklong an pali damsi apran kedam jui abangphu aphan chipari deng donsi Dipu medical college and hospital along postmortem asai aron atang teng pen deng pon pupusi phirangke pen birta nang pali lason si kisung ke phohem tun pen sitami ningke me pen CM aphan kirap kilongji aphan akirap johang pon lapen labangso ingnar aphan prabjin pen forest asai khi atum ladak pen plung serak nang ji pusi phirangke thengno nang pachini dun okay bom ke war dun poma ni ham sor bang ka bidalo sini kona problem lo labanga mara bagi lom deko ba tangtela nani tum non pini kisung phodera la so pathak ing namrai kom tum mare forest tum pini na kerap sona pi delamani labela ha tangte non tum kisung phodera la so pathak nangli hin ben ku pilok pachini tunga kerap to hangun ke asin non tum kerap bagi ku pilok ke nai ngel banga kai si nang lima ko khanen tuma nang lima kerap to hangan tunga sakuri aso sanang pidun lima ko pidun vek nang ko kini non ban ani tum hala local MC tho yem tum MLA tum na kapi dolamani labela news report KarbiAnglongLIVE Lakhai Inkorapli Diopani constituency angkang alo Bukajan block ke parlopon Japrajan Panbari Arongalong Panbari English LP School along ihum MSDP ahem contractor atum kikim pipon patang pon pedet Laso jok school house somar kachitoy dun vek api apo tum lapen rongarat atum hem kikim pon vek a contractor aphan sodak pen birta chataya long laso birta nang pali lapen alang litum pen birta kilong pon ating pulote labang so hem kikim kiching hut penta sai ki ot pon mesen pen kali lapen kachongda dun atum sitami non pu anta tangka kipi pon pe ta dolang puta birta ribdun long anparta hadak alomarat atum pen kipu atengke jongsi prabjin pen contractor atum amithanga sai chiklem pon pedet pulote rong pen tami kalite school pen sitami action en ponang kokpu pusi birta ribda mahut nang pachini dun lapen labangso MSDP ahem kikim ke patang deja phan tangka laki lak plira suri trokner kep an
ke panong pondu bonta non puanta inghab khiriki lapen aklong floor kavisi ington plengla bukajan penananterang KarbiAnglongLIVE. Denarong hitialong kedamtang aningve ahut ihum mani electrical akulada long kanghu kilut. Denarong hithi sita me isi nongnam kache thangklong ahawar iklo. Jesamet pet ke Karbiak hayatum pen si hithi burwa long bepar beha hin phantrok sir kebra pho anke Karbiatum detsi klempon bom wang ikbom lo. Lapen ok ke jor tempo ke vek pharmacies stationery shops pen ke danglok penangan akulat ke Karbiatum pensi patir pipon lo. Sitami labangso hitialong penangan aningkan pen kanghu kanglum teta joini labangso denarong hawar anong junodak asonsi thekpon long. Lason thak thaksi kedam tanga jo porahut ihum mani electrical akulala long ason kanghuji aphan kabor ida mahut huladak ketar CCTV camera hini setame thengpon daklo. Lapen ihum galamal akulala long stame dali jangthu pen kedanglok penangan ahor mu hortar inghu ponlo. Labangso abirta ribdun long si KarbiAnglongLIVE hin pen adimalong an paridun si ahok pet abirta kelong ji aphan haladak kidwara datum pen jingki chithan paduponahut kulada hem photum ta than nange pachini dunki police station along FIR piponlo. Kadong KarbiAnglongLIVE kelang ratun tuan. Ini dum KarbiAnglongLIVE team benon makin dum ke do bangke lake denarong municipal board labang so under mate denarong hithi long sidolo denarong hithi pulo de ke ban na ya hithi lo ladak ta lapen ladak ke 95% akar bietum si bepar beha kulat kachubi ke onglo pulo te ladak ke electric pen chenglok phau bepari pen chenglok auto wala pen chenglok tempo wala pen chenglok pharmacy pen chenglok ang ton pen hotel pen stame ili tuma khaya tumsi dake chipareng tenglo pulo te ladak non malom kanghu kilit pik ajoy ni penangan kulat kachubi tu akasik sak tu koklo non nili tum ke kira mangai jo kualang ling leng sa host tame dak denarong ke bepar pe hapen apari nailo alang listame alang li pele ajipona nani na thamun thala soal lam ko son mane lam tuwi ajo pusipu tuwi ajo apor bang ko ani kini delo tame dak CC camera do CC camera bang ke phangu pi kangla bola si akula bang ke kene nya auso akula alam itu mah hengke kribu Namu pasti dak depan ke pi dak te serta long apa electrical hormu tu ana bang sta ko sona jalan ne joli tung dak den golong masih akotna bang ke tem te long ke karjuna ke electric tu nasi lahen lo alama ke tu biar jo akotna bang lo Ang lana aningkam te sambil lapuna bang kaida ki kupon mer pai koilan ne do da pena mobile pin eta in kupon mer lo kude lapuna tipo target berti lo langsung si target ini nali tum sama bepar beha ke dake chuklem chodam ni ini ke no mat ke nili tum claim kita man bang ke thang sik sak ni dak la pusung ka be kala tu biar jo le dak la sok dukan long le la song claim te bang ke ni ta asuri lo si kumata orang ni tu claim ni kita bang ke ini ta be ini bisa kuring na tu aja lah lalu laso CCTV dat CCTV camera do laso CCTV camera ko song di hack no lechi ne ladak pen ka lulu ne dak pen su ka lulu ne tamela hack laso CCTV camera ke kaita on where di on laso CCTV kaita on where di jong si mo la CCTV footage along jong si klang lo bolo de lage mo kasik sak do pula si madule laso claim usame prapjin ben dak VDP tumhanang chiku cibir tipe sige meji ya tema mo ke police case pi ne dulu bote kosong lo den ahem putung cebang lo mas ahem putung cebang lo non tanah damai lo fair pindah lo di tanah polis usilan nanti apa nak pisiala lah kamera ke la si non police tumhani fire PLO la si jong si CCTV footage long jong si i kanghu tuma RJ klang lo pulote kumarong ma konama mo ke ang ton ben chenep long la pula News report KarbiAnglongLIVE. Matijong chakloni phai truck steer ni Amri Chinthong United FC atumahin pen Bharat Ratna Gopinath Bordoloi Trophy ke pathupon jia puthak pherangkia mai kangipon
Lasun si non kevangji asamangkang pialong Bharat Ratna Gopinath Bordoloi Trophy ke pathu ponjialong nijang Karbi Anglong District Wothatlang so pathu aklamalong season ke pathu kibi ponjialong kadukawe club ner kepang bongpen amri lapen chingthong aradatum chingrum si kedamtang phai kunia chikloni phai kretroker ni amri chingthong United FC amhang pathek ponlo lasolong Winchester ing tiaphan maipu lapen borkiri senar aphan kongchun bang arpu pekponsi cheparai ponlo lasolong alang lituma hin pen amri la pen chinthong ara doan aphan sidami misen pen ke pathudun thekja phan ahirjumi nang pidun thapusi tuning repon lake itum amri la pen chinthong phan isia akopai pusin kon da amri chinthong isia club stay pon lo dam tang tar pe chok member asi pini ni tum resmit ki do pen resmit ki hanga thap la pelo laso trophy long itum da amri chinthong ka phi ho ka dim khela dula asinon laso a trophy long itu ni pan itu club seng lo pen players tami itu jisi kidang pon mo asi tarik ke chok dam tang itu megi do long itu official ingai lo member cricket home songbong pini itu dak thelo nasi kitek an itu macini an itu laso trophy long kachipati dengan situ jisi kidang lo trophy long kachipati dun nilatum thek andana bangke chinthong mongri kimi riso janghan japon po lapen lasolong amre chinthong rata ne nutuman thel jumi nang pidun pen nitum han thek an video suri nang pidun po nang ratun bo sing nutum ning thedolo thap hok amri chinthong mate tum akhla bang akhla dun bonus me kam tu yang deng deng itu nasi main itu amri chinthong so club an kuma tha bangke aso khela bodoro trophy la so tumi tango bote junior atum tan itu Asia pilopuji coaching people apen amri chinthong Asia team sem junior pan nang silam po sin tu nasi da amri chinthong itu rat khela pan ni han ko tin itu sne da long itu chiram chitu di kan se chuli ro ide le din duyi dan tek din duyi si na tu kan chiram pan se na chuli ro ke thai kan me klami an song ke mo se Chinthong pen hemari rong phar KarbiAnglongLIVE Matijong ni Pai Troxier ni Dilai Sports Association pathu aklamalong Dilai Press Club pen chepate riponsi pherangke angbong kengka misi kachejor rapet lapen chepa chini seroya warsai kelong ji aphan Dilai Press Club lapen manja Press Club angbong football friendly match pathu ponlo Indian League 3 long ke pathu kachepale dun tension tiso lunsepo Junson Rongpi Dilai Press Club amai phu Bijoy Rongpi Chunbang Manoj Chakraborty Manja Press Club amaipu Indrojit Teron Chunbang Probinson Crow lapen pherangki klembang photum chitong rapet pen RD chipi ponlo Manja Press Club atum ke pathu ke thek muchot ajok 4-1 goal pen Dilai Press Club atuma phan parem ponsi chipahai ponlo ke hayanong e trophy lapen tangka pajir ponlo lapen nong e tipia maya long Indian League along ke pathu kachipali dun abang phu tension tiso phan Dilai Press Club pen kachu pedupon Dilai pen Bijoy Rongpi KarbiAnglongLIVE tang tepinya da berta ge lapon si kang ton paniklo